Хәылбзиақәа, шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аилацәажәара мҩаԥигеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа рассоциациа ахаҭарнакцәа алархәны. Агәабзиарахьчара аминистр аилацәажәара иалахәыз адырра риҭеит аминистрра ҳазну амза иалагӡаны ишеиҿнакаауа апротез аҟаҵаразы аспециалистцәа Германиантәи Аԥсныҟа раара, аҭыԥантәи аспециалистцәа атехнологиа ҿыцқәа адырҵаразы. Атәыла ахада ипресс-маӡаныҟәгаҩ Наала Аҩӡыԥҳа излаалыцҳауа ала, аилацәажәараҿы ирзааҭгылан, мыцла иеиқәыршәоу адокументқәа рыла аибашьра аинвалидцәа ртәанчахәы зауа ауааԥсыра ралкааразы ауснагӡатәқәа рыдкылара азҵаара. Атәылахьчара аминистрра архив аусзуҩцәа Аџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа рсиаҿы иаадырԥшит иахәҭоу адокументқәа рыла иеиқәшәам ауаа шыҟоу. Аилацәажәараҿы иара убасгьы ирзааҭгылан араионтә аԥҭекақәа хәшәыла реиқәыршәаразы иахәҭоу афинансқәа рыԥшаареи, иара убас Аџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа ррегионалтә еиҿкаарақәа рматериал-техникатә ҭагылазаашьа аиӷьтәреи рызҵаарақәа. Аԥсны Ахада ипресс-маҵзура ахҳәаа азыҟанаҵеит лаҵарамза 2 рзы имҩаԥгаз апресс-конференциаҿы аоппозициатә мчрақәа рхаҭарнакцәа рҳәамҭа. Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Аслан Бжьаниа игәабзиара аҭагылазаашьазы аоппозициатә мчрақәа рхаҭарнакцәа апресс-конференциаҿы иҟарҵаз аҳәамҭа ауаажәларраҿы азҵаарақәа цәырнагеит, аҳәоит ахҳәааҿы. Аԥсны Ахада ипресс-маҵзураҿы иазгәаҭоуп, официалла авирустә пневмониа ҳәа адиагноз анышьақәырӷәӷәо аамҭазы, ас еиԥш иҟоу агәаанагарақәа атәыла ахада иалхрақәа рыламҭалазы ауаажәларраҿы аҭышәынтәалара ишаԥырхагоу. Аслан Бжьаниа ахәышәтәырҭаҿы данышьҭарҵа инаркны атәыла ахада инапынҵала уи игәабзиара аҭагылазаашьа ахылаԥшра аиҭоит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр. Агәабзиарахьчара аминистррахь Урыстәылатәи рколлегацәа иаарышьҭыз адыррала, Аслан Бжьаниа игәабзиара еицәахеит авирустә пневмониа иахҟьаны. Аҵыхәтәантәи арбагақәа рыла иара игәабзиара аиӷьхара иаҿуп ҳәа азгәаҭоуп атәыла ахада ипресс-маҵзура ахҳәааҿы. Ареспубликатә политикатә партиа «Аԥсны жәлар ракзаара» афорум аҳәамҭа ҟанаҵеит. Аоппозициатә мчрақәа имҩаԥыргаз апресс-конференциаҿы Жәлар Реизара адепутат Аслан Бжьаниа ичымазара иадҳәало ацәажәарақәа инарымаданы. Апартиа алахәылацәа иазгәарҭеит апресс-конференциаҿы иқәгылоз излацәажәоз азҵааразы ргәаанагарақәа шеиҿагылоз. Убри аан, Аԥсны жәлар ракзаара афорум аҳәамҭаҿы ишазгәаҭоу ала, аԥыза-министр Валери Бганба инапынҵала агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиа Урыстәылатәи иколлегацәа иҽрымаидеит Жәлар Реизара адепутат Аслан Бжьаниа ихәышәтәра аиҿкаара хықәкыс иҟаҵаны. Мшаԥымза 20 рзы Москва иҟоу Аԥсны аҳақьымцәа рассоциациа официалла иҟанаҵаз адырраҿы иазгәаҭоуп. Москва, Аслан Бжьаниа дахьышьҭоу, Буианов ихьӡ зху аҳәынҭқарратә клиникатә хәышәтәырҭаҿы имҩаԥгаз акомплекстә зҵаарақәа рышьҭахь ишышьақәыргылоу ачымазара авирустә пневмониа. Апациент иҭагылазаашьа ҭышәынтәалоуп, аҳақьымцәа игәабзиара иахылаԥшуеит. Арҭ аматериалқәа рыла еилкаауп акриминал аҭыԥ шамам. Ареспубликатә политикатә партиа иазгәанаҭоит, адепутат игәабзиара ааха арҭеит ҳәа апресс-конференциаҿы иқәгылоз аоппозициа ахаҭарнакцәа ԥыҭҩык иҵазӷәыдаз аҳәамҭақәа шыҟарҵоз. Ас еиԥш ацәажәарақәа инарымаданы, Аԥсны жәлар ракзаара афорум атәыла ауаажәларрахь ааԥхьара ҟанаҵоит апровокациа рҽарымҭарц, ауҳәан-сҳәанқәа ирзымӡырҩларц. Ареспубликатә политикатә партиа иара убас азинхьчаратә усбарҭақәа рахь ааԥхьара ҟанаҵоит аҭагылазаашьа аҭҵааразы ауснагӡатәқәа рыдыркыларц. Иаанкылоуп Омар Мерцхәлаа иӷьычразы гәҩарас ирымоу хҩык. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны апрокуратура хада аофициалтә саит. Мшаԥымза 19 рзы даанкылан Адгәыр Ӡкәуа, 1974 шықәса рзы ииз. Мшаԥымза 24 рзы Беслан Бганба, 1982 шықәса рзы ииз. Мшаԥымза 30 рзы азинхьчаратә усзуҩцәа дааныркылеит Ерик Чкадуа, 1979 шықәсазы ииз. Рыхҩыкгьы гәҩарас ирымоуп ақәылареи ауаҩы иӷьычреи, амашьына амҵарсреи, анаркотикатә маҭәашьарқәа рыҭиреи абџьар аҵәахреи рзы. Дара ҩымз ҳәа ибаандаҩыртәит, Ӡкәуеи Бганбеи рҿы рықәшаҳаҭымхеит. Аоперативтә усзуҩцәа Гәымсҭа ақыҭан ирыԥшааит ахаҵа дызларӷьычыз ҳәа ргәы иаанаго амашьына. Аусҭҵаара иацҵоуп. Омар Мерцхәлаа дахьыҟоу аҭыԥ макьана еилкаам. Мшаԥымза 17 рзы Омар Мерцхәлаа Аҟәа араион Гәымсҭа ақыҭан дӷьычны дыргеит хҩык зхаҭара шьақәыргылам. Ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы иҟалоит амедицинатә газқәа рыҭара асистема. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра апресс-маҵзура излаанацҳауа ала, ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы амедицинатә газқәа рыҭара асистема ашьақәыргыларазы апроект анагӡара хацыркын 2018 шықәса анҵәамҭазы, ихыркәшахоит мчыбжьқәак рыла. Анемец мыругақәа ажәларбжьаратәи астандартқәа ирықәшәоит, аусурақәа мҩаԥыргоит ареспубликатә биуџьет ахарџь ала. Урҭ ирыхҭынҵоуп 5 миллионк мааҭ инареиҳаны. Агазқәа рыҭара мҩаԥгахоит ахәышәтәырҭа аԥҟарҭақәеи, агемодиализ аҟәшеи, ареанимациа апалатақәеи рҟны. Амыругақәа иаалдыршоит аԥҟарҭақәа рҿы еиҳа аоперативла, хаҭабзиарала аоперациа амҩаԥгара. Вот это называется потолочная консоль фирмы Зильберман, которая, значит, предназначена для лучшего жизнеобеспечения пациентов, которых будут оперировать. Значит, на этой консоли у нас находится, значит, два вида газов. Это кислород и сжатый воздух. Значит, на консоли сразу видно давление газов. Давление газов. Кроме этого, электрические розетки с обоих сторон консоли. Пожалуйста, вот они. Для того, чтобы врачи могли включить то необходимое оборудование для работы с пациентами. Значит, здесь, в данной операционной, будет еще установлен модуль тревог, который в случае какой-то неадекватной нештатной ситуации, то есть падения давления газов или повышения давления, значит, будет сигнализировать звуковой эффект и световая сигнализация. Хара имгакәа Демченко иажәақәа рыла, аспециалистцәа ихдыркәшараны иҟоуп амедицинатә усҳәарҭаҿы агазқәа рыҭаразы асистема аибыҭара. Ари асистема ареспубликатә хәышәтәырҭа аусураҟны ихымԥадатәу акы акәны иԥхьаӡоит ареспубликатә хәышәтәырҭа аҳақьым хада ихаҭыԥуаҩ Гьаргь Воупа. До системного подхода у нас были газовые баллоны, которые по технике безопасности практически не должны быть на территории операционной или вообще здания, где находятся люди. На сегодняшний момент данная система позволяет бесперебойно получать на данной консоли или на других операционных будет по-другому немножко. Это будут розетки специальные, к которым будут подсоединяться аппараты жизнеобеспечения. И будет подаваться кислород уже извне. То есть общая консоль будет находиться снаружи, что облегчит и улучшит само оказание качества медицинской помощи. Аԥсны атәылахьчара аминистрра аделегациа алахәын жәларбжьаратәи ашәарҭадаразы Москватәи аабатәи аконференциа. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысит ҳаамҭазтәи арратә шәарҭара азҵаарақәа рзы агәаанагарақәа реимдара иазкыз апленартә еилатәара. Аконференциа аусура иалахәын 63 тәыла рҟынтәи 1000-ҩык инареиҳаны аделегатцәа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба адҵа ҟаҵара инапы аҵаиҩит Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ абылра аанкыларазы иалахәыз аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа аџьшьара рыҭаразы. Ақәҵараҟны ишазгәаҭоу еиԥш, абылра аԥыхраҟны иаадырԥшыз агәаӷьреи апрофессионализми рзы. Аҟәа ақалақь апрокуратура агәаҭарақәа мҩаԥнагоит Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ аҿы иҟалаз абылра афакт ала. Абри атәы аанацҳауеит апрокуратура аофициалтә саит. Ҳазну аамҭазы ашкол ахыбраҿы раԥхьатәи агәаҭарақәа мҩаԥгоуп, еизгоуп афымцатә цәаҳәеи, афымцатә мыругақәеи, ахыб ахәҭаҷқәеи рқәырԥшы атехникатә експертиза амҩаԥгаразы ҳәа азгәаҭоуп адырраҭараҟны. Агәаҭарақәа рылҵшәақәа рыла апрокуратура ишьақәнаргылоит ацәгьоура ҭыԥ амазу иамамзу. Убри аан ааха зауз ашкол аҵаҩцәа аамҭала иахьеихыршаз аҵаратә усбарҭақәа рҿы аҽазыҟаҵарақәа ирҿуп, ашәахьа инаркны ашкол хәыҷқәа рҵаратә процесс ацҵаразы. Шәахәаԥш Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрреи, аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрреи, Аҟәа ақалақь ахадара ахаҭарнакцәеи, ашкол анапхгареи еивагыланы шьыжьнаҵы Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ ахыбра аҟынтәи адәылгара иаҿуп апартақәа, асқамқәа, арҵагатә шәҟәқәа уҳәа егьырҭ аҵаратә процесс аҿы рхы иадырхәо амаҭәарқәа. Ацхыраараз иааит ашкол хәыҷқәагьы. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ахаҭарнакцәа ашкол хәыҷқәа ахыбра аҩныҵҟа иҩнарыжьлаӡом. Дара ацхыраара ҟарҵоит ашкол ашҭаҿы еизго амаҭәарқәа амашьынақәа рықәҵараҿы. Ашколтә библиотека аҟынтә иара убас адәылгара иаҿуп ицәаакыз ашәҟәқәа. Иаанхаз амаҭәарқәеи аҩнымаҭәеи бжьымсырц ихырҩоит. Убри аамҭазы иаанхаз аҵарашықәс хдыркәшарц аҩбатәи ашкол аҵаҩцәа рыдкыларазы рҽазыҟарҵоит Аҟәатәи ашколқәа хԥа рнапхгара. Аҟәатәи латәарадатәи ашкол акәзар, 17 класстә уада азнархиеит. Аҩбатәи ашкол аиҳабыратә классқәа ахәбатәи инаркны 11-тәи рҟынӡа ииагахоит латәарадатәи ашкол ахь. Уажәазы аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи еицхырааны идырыцқьоит аԥенџьырқәа, аҩнымаҭәа. Иацы амца андырцәа инаркны асааҭ 10 рзы аусура напы ҳаркит. Аилыргаҩцәа ара ҳашкол аҿы иҟоугьы, дара аҩбатәи ашкол аҿы аус зуа атехникатә персонал ааит, аҵаҩцәа, аҭаацәа даара рымаҵ аӡәгьы иреимҳәаӡакәа рхалагьы иааины идҵаалон, ахырхарҭақәа дҳарбан, аилыргара иалагеит. Иахьатәи аамҭа азыҳәан 50% аҟынӡа ирыцқьоуп, иҟаҵоуп, амш иалагӡаны инаҳагӡап ҳәа сгәы иаанагоит. Иԥҽу апартақәеи асқамқәеи ракәзар, идәылганы икарыжьырц амашьына ду иақәырҵоит. Урҭ рхаҭыԥан аҩбатәи ашкол аҟынтәи ииаганы иргылахоит. Заа рыҿҳәара иаанӡа планла ишазгәаҭаз еиԥш аԥышәарақәа рҭиит иахьа латәарадатәи ашкол аҿы аспартакиада иалахәу аҩбатәи ашкол аҵаҩцәа. Ахатәы зеиԥшдырратә школ «Альфа» иазнархиеит ф-уадак ахԥатәи аихагылаҿы. Иаднакылоит 360-ҩык ахәыҷқәа, иҟалоит ҩ-сменак. Актәи асменаҿы аҵара рҵалоит актәи аклассқәа ԥшьба, аҩбатәи аклассқәа ҩба. Ахԥатәи аԥшьбатәи аклассқәа ракәзар, аҩбатәи асменахь иныҟәалоит. Аурокқәа ирылагалоит асааҭ 10 рзы еицырзеиԥшны. 360-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа ҳбартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳауп. Ари ашкол уиаҟара ахәыҷқәа амбаӡацт, избан акәзар, ҳара ҳаклассқәа маҷуп, 14-ҩык рҟынӡа роуп акласс аҿы ахәыҷқәа иаҟоу азыҳәан, ҳара ҳзын ари ауаа рацәоуп, ҳазхәыцуеит, нас рыԥсшьара ҭыԥқәагьы, нас аскамқәа, адәахьыгьы ихтәоу, ихгылоу, ихыхәмаруа, акрыфарҭа аганахьалагьы, иҳалшо ала, рызегьы рыкрыфара ҟаҳҵартә еиԥш аҭагылазаашьа, ҳаӡбартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Иара убас Иури Воронов ихьӡ зху ахԥатәи абжьаратә школ иаднакылоит ахԥатәи аԥшьбатәи аклассқәа. Зынӡа 180-ҩык ахәыҷқәа ыҟоуп. Дара аҵара рҵалоит аҩбатәи асменаҿы, аурокқәа ирылагалоит 13 сааҭи 30 минуҭи рзы. Аклассқәа рҿы иахьазымхо апартақәа иацаҳҵоит, ҳарԥылоит. Убас сазхәыцуеит сара, ари ашықәс ибзианы иалҳаргап даргьы, ҳаргьы ақәҿиарақәа ҳаманы. Абас ала, Александр Пушкин ихьӡ зху аҩбатәи абжьаратә школ иҭоу 1250-ҩык ахәыҷқәа рҵара хдыркәшартә аҭагылазаашьа рзаԥҵоуп. Иара убас еиԥҟьарада ирзеиҿкаахоит акрыфарҭақәагьы. Альфа школ аҿы акрыфарҭа ыҟоуп, ахԥатәи ашкол аҿгьы акрыфарҭа ыҟоуп, латәарадатәи ашкол аҿы иҟаӡам, аха убригьы ҳазхәыцуеит, ашәахьанӡа буфет ҳасабла иӡу аалыҵқәа наганы ахәыҷқәа гәеиқәҳалагак аҳасабала акрырфартә аҭагылазаашьа рзыҟаҳҵоит. Аԥсшьара мшқәа ирылагӡаны ах-школк аздырхиоит ашәахьала аҵарамза 6 рзы аҵаҩцәа рҵаратә процесс ацҵаразы. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа имҩаԥысит «Абхазское царство. Эпоха Баграта II» захьӡу ашәҟәы аӡыргара. Уи авторс дамоуп аԥсуа шәҟәыҩҩы Денис Чачхалиа. Аусумҭа рызкуп аԥсуа аҳ Баграт Аҩбатәи иԥсҭазаареи иара имҩаԥигоз арра-политикатә усуреи. Аҭоурыхтә очерк иану адыррақәа аагоуп иеиуеиԥшым ахыҵхырҭақәа рҟынтәи. Убас аусумҭа шьаҭас иаиуит аԥсуа аҳра аҭоурыхтә жәабжьқәеи аермантә, авизантиатә, арабтә шықәсынҵақәа. Урҭ рҵакы инарықәыршәаны автор иҽазишәеит Аԥсни Кавказтәи атәылақәеи Византиатәи аимпериеи рҿы имҩаԥысуаз аҭоурыхтә хҭысқәа рыла Баграт Аҩбатәи ихаҿра аарԥшра. Шьаҭас ииуз ахыҵхырҭақәа, ажәытәтәи ахыҵхырҭақәа, иара аԥсуа ҳәынҭқарра аамҭа азыҳәан иаԥырҵаз, убри збаз, убри иалахәыз ауаа ашықәсынҵақәа ирыҩуаз Аԥсны аҳәынҭқар инапаҵаҟа аканцелиариаҿы аус зуаз ауаа. Қырҭ бызшәала рҩыр ҟалон, ерманы бызшәала рҩыр ҟалон, бырзен бызшәала ирҩыр ҟалон. Убри аҟнытә арагьы исырбоит иҽаҽаӡа, иара абри қырҭ бызшәала иҩу аԥсуаа иҳазку аҩымҭақәа, урҭ ԥсыуа ҩымҭақәоуп ҳәа уаҩы иазиҳәар егьиашоуп. Избан акәзар, аԥсуа ҳәынҭқар инапаҵаҟа иусуцәа зҩыз ракәын. Уи аԥсуа ҳәынҭқарра адунеи ахҭысқәа иҟаз ишрыхәаԥшыз ирҿагылан акәымкәаны, дара аҳәынҭқарцәа рыблала, рыгәҭыхалоуп ишҩу иара. Џьарамзар џьаргьы аԥсуа ҳәынҭқар иҿагыло жәа заҵәыкгьы ҳәаӡам уа. Аҟәа иаатит аԥсуа сахьаҭыхҩы Заур Мықәба хаҭалатәи ицәыргақәҵа. Аԥсны асахьаҭыхҩцәа рцәыргақәҵатә зал хадақәа аҭааҩцәа ирбар рылшоит иеиуеиԥшым ашықәсқәа рзы иаԥҵаз аусумҭақәа. Ацәыргақәҵа аартра азкуп асахьаҭыхҩы Заур Мықәба 75 шықәса ихыҵра. Аҟазацәа ражәа иаланы ирҳәоит, асахьаҭыхҩы иусумҭа аниԥырҵлак, иӡыз акы иаҩызахоит ҳәа. Уи дырҵабыргуеит асахьаҭыхҩы Заур Мықәба иажәақәа. Сара сҭыхымҭақәа зегьы акны бзиа избоит, асахьаҭыхра ада даҽа ԥсҭазаарак збом. Заур Мықәба иусумҭақәа рҿы иаарԥшуп иԥсадгьыл ахь имоу абзиабара, аԥсабара, убасгьы амҳаџьырреи аибашьреи ртема давымсит. Ари амҳаџьырра иазку сахьоуп, атәым дгьыл аҿы инанагаз аҳәсақәа, абри, нас, агәаҟра иақәымшәеи, рхәыҷы дыԥсит. Рхәыҷы анышә дарҭан, атәым дгьыл аҿы агәаҟра изықәшәаз ауп иаарԥшу. Ари графика ҳәа иашьҭоуп, алинолеум ԥҟаны, нас ақьаад ахь ииаганы акраскала. Заур Мықәба дхәыҷы аахыс дҭыхуеит, далгахьеит Харьковтәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа. Иҟазараҟны ахырхарҭа хаданы иҟоуп аҿыханҵа, темасгьы еиҳарак ишьҭихуа амилаҭтә тема ауп. Иара иҳәоит, угәалаҟазаара шыҟоу еиԥш ауп аусумҭа аҭыхра заҟа уадхало злаудыруагьы. Аԥсны имҩаԥысуа асахьаҭыхратә цәыргақәҵақәа зегьы инеиԥынкылан далахәуп. Зныкымзар-зныкгьы ибжьы имыжьыц, ишыжәбо еиԥш, иахьа, нас, ихаҭалатәи ацәыргақәҵа иҟаиҵаз, ус ари имариам усуп. Иахьа зегьы ҳиеигәырӷьеит еиԥш, иара ҳажәлар рзын, ҳҭоурых азын акыр иаԥсаны аусумҭақәа абра ижәбоит. Ацәыргақәҵа иаднакылеит 67 усумҭа. Аҿыханҵеи аграфикеи ржанрқәа роуп дара зҵазкуа. Заур Мықәба излеиҳәо ала, асахьаҭыхра закә азыҳәара изҭо иԥсадгьыл ахь имоу абзиабара ауп. Аҟаза иколлегацәа идныҳәало изеиӷьаршьеит арҿиаратә гәазыҳәара. Даара иџьоушьаша аартрақәа цәыргоуп. Џьара-џьара абра асахьақәак абра ицәыригеит абри ахаҵа. Ну, иара иҭихма, мамзар анцәа дилахәызма уҳәо аҟынӡа абас аартра дуқәак иқәҿиеит. Ари ҳамҭа дууп, аԥсуа культура азыҳәа еилагала дуӡӡоуп. Ацәыргақәҵа аартуп лаҵарамза 15-нӡа. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Лаҵарамза 5-6 рзы Аҟәа имҩаԥысуеит СССР-и Европеи рчемпион, жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза Рашь Хәытаба иаԥхьахә агаразы зхы иақәиҭу аиқәԥаразы 26-тәи жәларбжьаратәи атурнир. Уи рхы аладырхәуеит Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтәи, иара убас Урыстәылеи СНГ атәылақәеи рықалақьқәа рҟынтәи аспортсменцәа. Ҳаҭыр зқәу асас иаҳасаб ала, атурнир даҭаауеит зхы иақәиҭу аиқәԥара аҭоурых аҿы зегь реиҳа атитулқәа рацәаны измоу ируаӡәку, хынтәны аолимпиатә чемпион Бувайсар Саитиев. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит. Уахынла маҷк ақәа леир алшоит, ҽынла амш бзиахоит. Уахынла 10-15, ҽынла 18-23 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 14 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.